Lafcadio Hearn, le Japon. En toute chose, le désir de plaire continue d'enchanter l'existence. La religion ne projette point d'ombre sur cette clarté. Les gens sourient en priant devant le Bouddha et les dieux. Dans les cours, des temples, les enfants jouent. Et dans les enceintes qui entourent les grands hôtels publics et qui sont plutôt destinés aux réjouissances qu'aux cérémonies pieuses, s'élèvent Bon, alors à nouveau j'ai perdu ma ligne. S'élèvent des estrades où l'on danse. La vie de famille aussi semble partout imprégnée de cette même douceur. Point de dispute apparente, ni de colère bruyante, ni de pleurs, ni de reproches. La cruauté, même envers les animaux, est inconnue. On voit les fermiers qui se rendent à la ville avancer patiemment aux côtés de leurs chevaux ou de leurs bœufs. Ils aident leurs muets compagnons à porter leur fardeau et ils n'emploient ni fouet ni aiguillon. Les charretiers et les kurumaya se détournent de leur chemin plutôt que de déranger un chien paresseux ou un poulet. Et l'on peut vivre très longtemps au milieu de ces délicieuses apparences sans que rien vienne jamais gâter le plaisir de vivre. Bien entendu, de telles mœurs disparaissent peu à peu, mais elles se rencontrent encore intactes dans les provinces lointaines. J'ai vécu ainsi dans certaines régions où le moindre vol ne s'était pas produit depuis des centaines d'années, où les prisons récemment construites du Meiji demeuraient vides et inutiles, où les gens ne verrouillaient pas plus leurs portes la nuit que le jour. De tels traits sont familiers à tous les Japonais. Le visiteur de ces régions pourrait penser qu'on lui témoigne tant de bienveillance sur un ordre officiel. Mais comment expliquer la bonté que ces gens professent les uns pour les autres? Vous n'apercevez ni dureté, ni grossièreté, ni malhonnêteté, ni violation des lois, et vous apprenez que ces mœurs durent depuis des siècles. Vous êtes tenté de vous croire mêlé à une humanité moralement supérieure. Vous attribuez cette urbanité douce, cette honnêteté impeccable, cette bienveillance ingénue dans la parole et l'action à une parfaite bonté de cœur. Pourtant, la simplicité qui vous enchante n'est point la simplicité de la barbarie. Au Japon, tout le monde sait écrire et parler parfaitement. Tout le monde sait composer des poèmes, tout le monde sait se comporter avec politesse. Partout règne la propreté et le bon goût, les intérieurs sont gais et soignés, et l'usage quotidien du bain chaud est général. Comment ne pas être charmé par une civilisation où toutes les relations semblent gouvernées par l'altruisme, toutes les actions inspirées par le devoir et tous les objets modelés par l'art. Il est impossible de n'être pas ravi par de telles mœurs et de ne pas s'indigner lorsqu'on les qualifie de païennes. Et selon le degré d'altruisme dont on est soi-même capable, ces bonnes gens réussiront sans effort apparent à vous rendre heureux. D'ailleurs, le simple fait de vivre dans ce milieu procure un bonheur paisible. On croit rêver un rêve où tout le monde nous ferait précisément l'accueil que nous préférons, où tout le monde nous dirait les choses qu'il nous est doux d'entendre et nous rendrait les services qui nous sont agréables. Et ces gens se meuvent silencieusement dans des lieux de parfait repos, tout baigné d'une lumière vaporeuse. Oui, longtemps, ces êtres faits vous donneront la douce joie du rêve.
Mais un jour ou l'autre, si vous demeurez parmi eux, votre plaisir vous paraîtra en effet ressembler de plus en plus au plaisir des rêves. Jamais vous n'oublierez ce rêve, jamais. Mais il se dissipera enfin, comme ces vapeurs de printemps, comme ces vapeurs du printemps, qui prêtent un charme surnaturel au paysage japonais, à l'aube des jours clairs. Lafcadio Hearn, Charme et étrangeté, in le Japon.